Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü genä bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr skulptor, resimci Atanas Karaçoban. Zaman hayır olsun sizä, Atanas. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, saa olun, çaardınız. Hoş bulduk. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Bakalım. Atanas Karaçoban bir anılmış Gagauziyanın resimcisi, skulptoru, angısı bütünnä kendi yaşamasını incä zanaatlan baaladı. Şindän sora çok yılların süresindä siz, Atanas, yaşêêrsınız hem dä çalışêrsınız Türkiye devletindä. Söleyecez, ilerledersiniz o sevän işinizi, zanaatınızı, angısını çekettirdiniz kendi duuma erinizdä, Gagauziyada, çok yıllar geeri. Söleseniz, neylän zanaatlanêr büünkü günnär Gagauziyanın anılmış oolu, skulptoru hem resimcisi Tanas Karaçoban? Birkaç soru oldu da, neydän çekedeyim? Nicä, Beşalmada duudum, Beşalmada büüdüm. Beşalmada bobamın gözünün altında oldum. İşlettirdi beni çok. İşlettirincä dä skulpturaya bän birdän gelmedim. Skulpturaya biraz taa geç oldu, ama desen, рисунок, yani çizim, onu küçüklüümdän taa şey, onunnan uuraşardım. Sora da mamu dedi, bir bak, bak bu çocaa, bak bu çocukta naşey olêr da, bekim lääzım ona bir şey üürensin. Ondan papa dedi, var nicä üüredeyim, ama vıylama yok. Ondan, nicä deyim, idealist birisiydim. Hep sanardım, ani lääzımsın, lääzım olarsaydın, lääzım işlär yaparsaydın, hem dä pek islää yaparsın onu, herkerä lääzım olacan sän. Bän üürendim, dedim ya, Kişinövda ilktän Repina adına resim şkolasında bän onu altı ekzamennän geçtim. Sora 1982-dä bän girdim Kiyev Gözäl Sanatlar, İncä Sanatlar enstitüsünä 6 yıla. Onu kazandım Moldovadan. O yıl sade bän. 10 kişiyä, 10 kişi başvurdu, ama dokuz ekzamendän sora geçtim sade bän. Üürendim orada, bir yıldan sora askerlää, armataya gittim. Armatadan sora genä 85-tä götürdüm ileri dooru. Nicä armatada çok işledim bän. Her erdä çizdim, her erdä, nicä, рисунок bendä önemli bir noktadaydı. Ondan рисунок bän götürärdim. Nasılsa güçlülerin arasına girdim bän. Bän onu taa ii annêêrım. Skulptura da yaptım orada da. Ya, armatadan sora universitet için deeriz dä, institutta devam ettim. O bitincä, o son sınıf, son, altıncı sınıfa dooru, beştä aslında, diploma için laf gidärdi. Ne olsa tema alayım. Bendä dä vardı bir yasa, bir запрет. Orada o bir papanın bir yazısı vardı. Hiçbir kerä bana anıt dikmää sana izin vermeerim. O teklifi. O teklif sendän çıkmamalı. Bir taraftan dooru. Nicä deerlär, alçak gönüllüydü o, скромный был человек da. Yani burada oolu da skulptor, şindi deersiydi, orayı burayı diksin. Hepsi isteyeceklär dikmää o skulpturalar, ama bän bilärdim, bu запрет. Da tutêrım aklımda beşinci kursta benim uçitelim, akademik Vasiliy Zaharoviç Boroday. Yani, nicä annadayım sizä, bu Родина-мать var ya, neredä, Kievdä, o onun çalışması. Bän temayı almıştım, Komrat kalkıntısı mı, devrimi mi, yani Комратское восстание. Gözäldi bir düşüncä, gözäldi. Bölä bir sırnik yanmış, bir sırnik. Sırniin ucunda da bir düşär kar, beenmiştilär birkaç arhitektor da, projesini bän yapayım därdi. Sora da o günü çok ii tutêrım aklımda. Vasiliy Zaharoviç geldi. Dedi bana, Karaçoban, sän ne uuraşêrsın, ne vosstaniyeylän, bilmäm neylän. İşittim, ani senin boban ünlü, anılmış bir adam. Onun skulpturasını yapsana diplomada. Bän dedim, bu yakışêr mı bölä bir şey? Diiştirmää yakışêr mı? Neçin yakışmasın? Bölä bir, bän dedim, bir dakika, bölä gözlerimi yukarı bak, papa, gördün mü? Bu teklif bendän diildi. Vasiliy Zaharoviç, nezaman çekedeyim, nezaman başlayayım? Şindi. Bir tutundum. Pek islää gitti, yollandı. Da nicä deyim, zaşita da pek islää oldu. Zaşita da bendä Pokrovskaya gelmişti bizä. Aalattım. Komissiya biraz aaladı olayı duyunca, yani semyada naşey oldu. Komissiyada çoyu aaladı. Rektor da, komissiya da. Ama sora bän şaştım. Onnar beni aspiranturaya verdilär. Союз художников СССР, oraya teklif verildi. Hem dä o zaman Leningrad Akademiyasının altın madalya yarışmasına. Bän düşündüm, bana bu mu lääzım? Bana lääzım, nereyi bän istärdim o pamätnii dikmää, orası lääzım bana. Onun için Vasiliy Zaharoviç bana yardım etti. Kendi adına zordu, student, ne anna bulaceydım mermer, mramor. Da o istedi Soyuzdan, yani onun adına tübü-tübü ölçüdän taşı. Da kalan bän gittim, ödedim, bilmäm ne, ama dediim, ani para olmadıı için bän o zaman listä attım. Nicä, воззвание bölä, ani nesoy toplamaa esapladım, ani bana para vermedän başka işlär ne para edecek? Tutêrım aklımda, 18 bin ruble lääzımdı. Ona görä, birebirsä 18 bin dollar gibi bir şey. Da tutêrım aklımda bän, şindi bunu isteerim, ani kalsın arşivlerdä. Gezdim. O günün ministr kulturı vardı. İon Spiridon Ungureanu. Rejissör, aktör, anılmıştı Sovetlär Birliindä. Da tutêrım aklımda, ani o beni çaardı. Çaarınca kapuda: "Sän misin oolu?" "Benim", dedim. Girdik biz içerä. Ölä bir tombarlak masası vardı. Bän göstererim materialları, neylär, eskizleri, ne yapmak isteerim, bilmäm ne, yani, tüp kadar para lääzım. Gonorarsız. Bän bobamdan para nesoy alayım, dedim. Bakêr, bakêr, gördü orada büst. Bobamın büstünü. Bän tüp buna, deer, 25 bin ruble vererim. Tüp bunu dikerseydin. Dedim, o kadar beendi mi acaba bu adam? Ama dedim, bu paraya pek gözäl pamätnik olacek nesoy da. Sän beni annamadın, deer. Bän tüp bu büstä vererim 25 bin. Açıklayın, dedim, ne oldu? Açıklayın. O, sandım, ani utanacek, utanmadan açıkladı. Bizim topraklarda sizin pamätniklerä ne işi var? O gün bän annadım, ani bu üüsek uurda insannar, sän kim dä olmasan bu topraklarda, onnar da biraz, ani, kulturayı taa ii annêêrlar, Orada oturmuş benim çok uçitellerim var, çoyu tanıyırım. Bu adam da bölä düşünärsä, bän annadım, ani benim işim yürümeyecek. Ondan karar aldım, ani bir, nicä deyim, bir kapu açılarsa, bän gitmäk zorundayım. Nedän? Bizimkilär, dedim, ani pek annamêêrlar skulpturadan, annamêêrlar, ani o paalı bir şey. Onun için, nicä, lääzım ödemää. Azıcık. Bän çok istämärdim. Bana islää bir zarplata, bän yakışsın yaşayım. Ölä olunca bän muzeyä, tutêrım aklımda, muzeyä teklif gelmişti muzeydä. 5,5 yıl bän muzeyi kendinä getirdim. Sora saa olsun Kako, karar aldık. Yani o alacek. Nedän? Bän yoktu nicä vakıdımı başka kaybedeyim muzeydä. Bän lääzımdı bir şey yapayım. Pametnii biz yaptırdık, bulduk. Bän geldim, Komratta annattım adamnara. Dedim, bölä-bölä bana sölendi. Yok bir şey, biz onnarsız yapacez. Da tutêrım aklımda, subotniklär yapılmıştı. Subotniktä ne kadar? 3000 rublä mi ne toplandı. Da o zaman 15-i dä rayispolkom nesetti. Atanas, taman gelecää soruşum baalı bu anmak taşlarınnan, angıları var burada bizdä Komratta. Atanas Karaçoban kendi yaratmalarınnan anılmıştı sade Gagauziyada, Türkiyada, neredä o yaşêêr hem dä çalışêr büünkü günnär, ama dünneyin çoyu başka devletlerindä dä. Bütünnä Gagauziyada sizinnän yapılı dokuz anmak taşları. Bu anılmış monument, angısı adalı Dmitriy Karaçobana Beşalma küüyündä hem dä anmak taşı Komratta, Şannı alleyada anmak taşı Afgan cengin veterannarına, angısı bulunêr Gagauziyanın baş kasabasının merkezindä, anmak eri anılmış türkologa, filologa, doktoruna, profesora, gagauz dili hem kulturanın aaraştırıcısına Lüdmila Pokrovskaya hem başkaları. Bu pek büük hem dä önemli, faydalı iş diil sade gagauzlara, hem dä türklerä. Atanas, söleseniz, özlersiniz mi kendi duuma erinizi, ne kadar sık bulunêrsınız vatanınızda, burada, Gagauziyada? Duuma erini kim sevmeer, ona mamu deerdi baystruk. Bendä baystrukluk yok. Bän herkezi canım buradaydı. Bän evä gelincä, anamın, bobamın mezarına yaklaşınca, bän bir iş annardım, bän, burası benim. Bän nezamansa dönecäm. Ama annadım bir iş, ani pek baalanmaa da istämedim. Bu gözäl bir fırsattı. Yani bir baamsızlık olsun. Da bän pensiya orada çıkarsaydım, bän pek baalı olmayacam. İşlärseydim dä, saygı olarsaydı, bän isteerim dönmää dä, nicä, terimi dökmää ötää dooru, uşakları üüretmää. Annêêrım, insan azaldı, ama bu benim kabaatım diil. Özleerim, Türkiyedä buna gurbet deniler. Bän gurbettän çıkêrım. Bän çift vatandaşım. Hem Türkiye, hem dä Gagauziya, Moldova desäk. Ondan bän bir iş bilerim, ani beni buraya çeker. Şindi kaynatam, kaynanam, onnar da hastalandılar. Eşim onnara bakêr. O lääzım, bän üüsüzdüm. Dedim, en az onnara baksın. Da bölä bir sıkıntı yaşêêrız, ama bän söledim orada artık, bän 25. yılda pensiyaya çıkacam. Neredäsä kabul ederlär, neredäsä kabul etmeerlär. 65 yaşından var nicä işläsin dedilär. Bän dä düşünerim, 65 yaşından sora ne olacek, bilmeerim. Atanas, ama erli dönmää geeri, o yıllar Gagauziyanın kuvetleri yardım ediydilär sizä para tarafından. Kalacaydınız burada mı çalışmaa hem dä götürmää kendi sevän işinizi? Yoktu nicä ölä düşünmää. Saygı varsa, tabii ki kalacaktı. Kalacaktı. Bän sanêrım, ani büünkü kolvermemizi seyrederlär. Ama onnarın kabaatı yok. Nedän yok? Nasıl deyim? Bän bilerim nasıl gagauzları. Bän dä o vakıtlar buradaydım. Ani gagauzların büük oyunu oynanêr. O taa sovetlär dönemindän, başlamıştı. O oyunnar, nicä deyim, gagauzlara biraz üçüncü sorda gibi bakêrlar. Ondan Süleyman Demirel'in gelmesi buraya, o ne zaman dedi, ani Türkiyeylän Moldovanın arasında bir köprü var. O da, nasıl deyim, o önemli bir köprü. Yani kim kıracek o köprüyü, ona görä dä bizim aramız olacek. Bu annama geldi. Da o zaman bizä biraz saygı göstermää çekettilär. Ama var onda bu, nasıl deyim, bazı milletçi, milletçi demeyim dä, nazilär, onnarda bir nefret var. Yani bizä dä, bana kaç sefer turak, turak därdilär. Taa üürenärkän, sölä çatla patla, ani sän gagauzsun. Gagauz naş. Turak. Hadi, turak taa naş. Sora annadım, ani nicä tarihi dä okuyunca, yani türk dürüst, dooru insan, uz insan. O ölä, o annama gelärmiş. Da bän bir şey annadım, ani Allah ne kadar bizi sevecek, bizi o kadar kıskanaceklar. Çünkü gagauz dili girer türk dillerinä. Benim kendi teoriyam var, onu annadêrım, ama nasıl deyim, günü birindä açıklanacek bu bilgilär ne zamansa. Yani kim onnar, nedän gagauzlar bölä atılmadılar dilindä. Burada birçok insannar kendi dilindä, Osmanlı dönemindä dilindän atıldılar, başka bir dilä geçtilär. Şindi kendilerini, nicä, bu diiştirdilär. Ama kabaat bizä gelärdi. Bizä därdilär, aslı mı, ani, bana çok kerä söledilär, aslı mı, ani gagauz türkçedän predatelmiş. Aman Allahım. Sora annadım, ani gagauzlar beki dä tek bir halk, angısı hristiannık dönemindä hiçbir şey diiştirmedi. Ona da ölä dä demişlär gaganus. Gaganussa, yani гордый. Ondan gagauzlar için çok enteresan düşüncelerim var, ama bunu, dedim ya, bilim insannarı taa derindän kazmalılar. Zerä çok, o tarihi çoyu aldı. Nedän, mantık ne? Nedän deyecez, Gumilövu okardım muzeydä. Gumilövda ölä bir söz vardı. Çoyu erdä din, inanç baalêêr insannarı taa da sıkı, ne kadar soy. Kaavileştirer. Yani diil, ani sade soydan, bu soydan. Yani gagauzlarda çok soy. Kimsey zorlatmadı onnarı. Rumlar da var, bulgarlar var, arnautlar var gagauzların içindä. Hiçbir erdä dä ölä bir, nicä deerlär, biz marksizmi geçtik dä, ani gosudarstvo o ne yapêr? O kendi baskısını kurêr. Gagauzlarda ölä bir imkan yoktu. Onnar o baskıyı kurmadılar. Nedän o insannar bän gagauzum demää başladılar? Çok enteresan. Onu dedim ya, onun için çok programa taa yapılacek ileriye. Ama Kendi sözünüzdä açıkladınız bu köprü için Gagauziyanın hem Türkiyanın aralarında, elbetki, bu kaavi bir köprü, çünkü Moldovanın hem Türkiyanın. Moldovanın, Türkiyanın, Gagauziyanın, elbetki, elbetki. Ne isteerim sölemää, çünkü çok yılların süresindä, süreci taa 90-cı yıllardan büünkü günädän Türkiya pek büük yardım bizä, Moldovaya, gagauzlara verdi hem dä verer. Bulunup Gagauziyada, katılêrsınız mı resimnär sergilerinä, simpoziumnara hem başka yaradıcılık uurunda toplantılara, angıları baalı incä zanaatlan? Her zaman bir şeylär katılmaya savaşêrım. O taraftan, deyecez, buradan davet çaarêrlar. Bän dä 10 gün oradan kazanmış olêrım otpuska için. Muzeydä çok projelär vardır yaptıım. Onu şindi tekrarlamayım. Onnar geçän yılda sölendi. Neredä çizerim, neredä skulptura yapêrım, muzey için, babamın müzesi için. Ondan ne kadar çok faydalı olmaya savaşêrım. Diil ani tanısınnar. Diil, borcum. Bu borcum, babam vakıda büük önem verärdi. Ondan, annayın, ani insan annarsa, Hem bir gün, bir yaşamak gibi, baba ona görä beni üüredärdi, unutma. 24 saat içindä uyku zamanı da var. Te bu, ne zaman açık gözün, o zaman faydalı olmaya. Da bän küçüklüümdän ölçärdim günümü. Ani kaç saat, ne, avşamın bitkisindä bän nelär yaptım, faydalı bir şey yaptım mı, büün bir şeylär annadım mı eni. Da bu nicä bir alışkannaa girdi. Da yaşamamda ondan nicä otomatik, yani sän haylazlıı brakma. Haylazlık içinä girmesin, sän ister-istämäz bir şey yap. Bir şey yapmazsın da bir iilik yap. O da geçer. Ne soy, Atanas, bir gözäl hem dä derin fikir açıkladınız. Borcum. Bu çok eder. Saklamayacez, ani Türkiye oldu ikinci sizin eviniz. Söleseniz, nasıl yaşamaa hem çalışmaa Türkiye devletindä? Türkiye devletindä, benim görüşümä görä, her erin var ii tarafı da, kötü tarafı da. İnsannar neydän kötü tarafı görmää istärsä, o görecek. 99 er, 99 yol kötülüü görmäk için var. Bir yol da gözellii görmäk için var. Türkiyedä çok ii dost kazandım bän. Çok ii. O kadar, yani dünnedä bölä dostlar, ani satmayaceklar seni, toz dokundurmayaceklar. Şindi dä, nasıl deyim, yani benim dekanım, tanıyêrım, bendä universitettä genel sekreter, rektörümüz, o kadar saygıları var, o kadar gücenerlär, ani gidecäm. Ama bence Allah onnarı beni korumaa deyni götürerlär. Neçin? Bak, bir şeydän korkmêêrım. İnsan arasında ölä bir sıkıntı var. Kıskançlık ne zaman başlêêr? Açan sän pek islää olmaa isteersin. İsteersin diil. Açan islää olêrsın, seni kıskanmaya başlêêr. Onnar isteerlär mi, istämeerlär mi, bunu içlerindän geler, kararêr içi bölä. Onca insan kıskançlıı olêr yani. Sanma yani o bir başka bir duygu, o bir hastalık. Ondan papa, o da papadan bana bir okul oldu. Bak, deer, insannıını hem dä profesionelliini öldürmäk istärseydin, kıskan. Bu şeytan duygusu. Ama başka kendini büütmäk istärseydin, ne därdi o, hayran ol türkçesi, rusçası восхищайся. Sevin kimin, nasıl deyim, kim halizdän bir şeylär gözäl yapmış, kıskanma onu. Sevin onun adına, sana Allah daha çok çevirecek. Bu çok enteresan, bu işleer bir, neysä, Atanas, programa. Çünkü benim kolegalarım göstererlär, bizim programamız yaklaşêr sonuna. Yok nasıl sizä sormayım büün. Nicä taa ileri söledik, ani sizinnän bütünnä Gagauziyada yapılı dokuz anmak taşları. Türkiye devletindä, neredä siz çalışêrsınız hem dä yaşêêrsınız, sizinnän yapılı edi anmak taşları. Annatsanız onnar için, kimä bu edi anmak taşlarını adadınız Türkiye devletindä? Türkiye devletindä kolay olmêêr. Yani şindi paran da olsa orada bir pametnik koymaa deyni, bän ondan çoyunu Dumlupınar, Kütahya Dumlupınar Üniversitesindä, orada rektörün adına yapılardı. Rektör istärdi, yani doldurayım bütün kampüsü, skulpturaylan doldurayım. Ama bir heykelimi sora bän Ankaraya geçincä heykelimi kaldırmışlar. Var ya kötü niyetli insannar, deyecez, aslannan kartal. Gözäl bir düşüncemdi. Onu kaldırdılar. Taa büün dä hep nicä depoda kaldırılmış. Ne oldu? Ermeni gerbına benzetmişlär. O kadar canım acıdıydı, ama gözäl bir işti. Ondan beni nesleye almıştılar. Küresel Bilim İnsanlar Birliği'nin üyeliğine aldılar. Ama nasıl deyim, Onu yaptım, ama Atatürk'ä yaptım anıtlar. Hepsi istenildi, Barış Manço deyecez. Barış Manço'yu bän taa Türkiyeyi bilmärdim. Askerliktä duydum onun sesini ve da bilmärdim, ani Türkiyedä ilk Barış Manço anıtını bän yapacam. Onu bän yaptım. Bravo. Fena olmadı, gözäl oldu. Ama biraz teknoloji, ama Türkiye dedim ya, biraz, nasıl deyim, şindi burada annêêrız. Ani pametnik gözäl metaldan olacek. Ani poliester, plastik bir şey kabul etmeer burası. Oradasa, bilmeerim neçin bölä, ama çok poliester, poliesterdän, yani plastik heykellär, sansın yarın sıbıtçıklar gibi. Orada biraz daha başka türlü yaklaşım, ama genä dä gözäl işlär olacek. Bu pek büük hodulluk bütünnä nicä türklerä, ölä gagauzlara da, çünkü o kadar önemli, faydalı, paalı işleri yapêrsınız, Atanas. Ani oturup sizinnän büün bu programayı götürüp, o kadar hodullanêrım hem dä sevinerim, ani bizim aramızda var halizdän bir ool, skulptor hem dä resimci, angısı kendi yaratmasını gösterdi diil sade burada, ama gösterer başka dünnenin devletlerindä dä. Angısı, sanêrım, ani taa çok yıllar çalışacek bu uurda da. Sanêrım, ani büünkü programamızı siirederlär bizim Gagauziyanın da kuvetleri. Sanêrım, ani esaba alaceklar, ani Atanas Karaçobanı lääzım çevirmää geeri, gelsin burada da, ilerletsin kendi sevän işini. Zerä, nicä sölediniz, taa çok işlär isteersiniz yapmaa. Da sanêrım, ani bu programadan sora telefon sizä açaceklar. Da olacek pek islää tekliflär sizä. Ani halizdän siz lääzımsınız burada, kendi vatanınızda, kendi erinizdä, Gagauziyada. Elbetki, pek çok soruşum kaldı taa, ama bu kısa zamanın içindä hepsini açıklayamadık. Bu söleer onu, ani Atanas Karaçoban taa bir sıra gelecek burayı, ilerledecez taa kendi konumuzu. İsteerim sölemää sizä çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz, açıkladınız kendi sevän yaratma işiniz için. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür, hem dä taa çok yıllar çalışasınız burada, hem dä dönäsiniz geeri vatanınıza. Saa ol, Polina. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, bizim programamız yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın anılmış skulptoru hem resimcisi Atanas Karaçoban. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.